Tuzan lei zong Jesuh Khrih kong about Jesus Christ ka ti part 1 ka rak chim lai. Tu thla chung hi Jesuh kong ka rak chim lai. Jesuh hi a kong dothlat tikah very very interesting. Cucucu anih belte hi tu hi voikhat chim ah nazi pakhat leng chim pawl kho um lo. A tawi tete in rak ṭhen a hau. A zapi te ṭhen awk ṭha lo. Zeicahtiah Jesuh vawlei a rat chan kan ti ahcun a rat chan kha tam tuk caah khan ti a ṭhen tete ṭhen hau. I atu hi part 1 in part 5 tiang cu a tlawm bik ka rak kal te lai. Part 1 ah hin 40 minute hrawng hrang he ka rau la dah ka ti. I Jesuh kong Genesis in Biathlam tiang a kong Bible chungah te a langhnak kha rak dothlat tikah atu ka rak kal te dingmi pawl hi ka hin a title pawl hi ka van chim ta hna lai. Tuzan lei kan rak kal dingmi hi vawlei hi ser a rak si hlan ah bia cu a rak um cang. Bia thawng loin sermi zeihmanh an um lo. Cu bia cu minung ah a hung cang ti Johan a ngan pakhat, a hme pakhat in a hme 14 karlak ah Johan nih Jesuh kong a rak kan record piak. Cucu khoika dah lak ti ahcun Genesis a ngan pakhat, a hme pakhat in pali karlak. Genesis sernak kong kha nazi 15 deng ka chim, part 1 in part 12 tiang. Mah kha karlak ah khan Jesus Christ timi Jesuh kong he rak tel. Cucucu Pathian nih zeizong vialte ka ser cang la a ti i an i khatnak ni ah khan Let there be light tiah ceunak a rak auhmi kha Jesuh Khrih a si ti kha zakhat ah zakhat ah chim khawh a si. Cucu Bible kan rak zoh hna lai i Jesuh Khrih hi kan nih Khrihfami nih cun Christmas ni December 25 ni lawng ah kan rak don i khalawng khin kan rak theih. Khi lawng khi a chuak rua tin kan rak ruah. Le Jesuh Khrih hi Jesuh cu bawi a si ti Bible zong khan ummi si i Jesuh hi Pathian a si. Pathian bak kha nangmah le keimah tlanh duh ah van kaltak in taksa in nangmah le keimah sinah a rak ra. Mah cu kong cu kan chim hna la. E Jesuh kong tuzan kan rak chim dingmi hi Jesuh cu bawi a si ti. Pathian a sinak kha kan rak chim lai. Vawlei ser a rak si hlan ah a rak um cang hei tinak pawl. Jesuh hi nunnak bak nangmah le keimah i kan nunnak bak a rak si ti hi Bible tampi um kha pawl kan rak chim lai. Cun ceunak a si ti. Let there be light. Tuzan le kan rak chim dingmi cun lam zong a si. Zei bantuk lam dah si? Jesuh bak nih amah bak nih vancung ah a kai i a ṭummi hohmanh um lo timi fapa pakhat lawng bak kha si ti. Cucaah lam timi the way ah khan kan lam si. Vancung khua i kan kal khawhnak cu amah Jesuh Khrih thlarau a neimi lawng a thlarau in kan ṭum kan kai la. Khate lam a sinak cun Jesuh thawngin zeizong vialte ser an si ti. Amah loin sermi zeihmanh an um lo ti. Le sermi vialte Genesis dang an pakhat in panga karlak i part 12 ka chimmi na 15 chung ka chimmi khan Jesuh kong hi ka chim lo, ka chiah. Zeicah Jesuh kong kha chim te herh tik ruangah khan sernak kong ah hin number one ah a rak i telnak kha atu Genesis 1 ah ka rak kir ṭhan la tuzan zong hi. Te amah thawng in zeizong vialte hi ser an si la amah caah ser an si. Atu a rak chuak dingmi Chin Hills Song Praise and Worship album zongah atu hi ka lim cang. Mastering zong ka dih cang. Zarh nolh hrawng cun chuah khawh ka rak zuam la. Jesuh thawng in ser kan si. Jesuh caah hla ka sa. Jesuh thawng in ka nung timi hlabia zong khawra dah ka rak chial cu zong cu ka rak chuak dengmang. Rak ra ṭhan lai. Cun a dang ah hin Pathian kha taksa an ti. Pathian bak kha nangmah le keimah bantukin thisen, ruh, taksa nei in vawlei ah a rak ratnak. Mah kha pawl zong kan rak chim lai. Cun Jesuh vawlei a rat chan ka ti i Jesuh kha vawlei a rak chan a phun tampi. Pakhatnak, nangmah le keimah tlanh duh a ti. Kan thlarau rak ka tlanh maw? Tlanh lo. Tam tuk thil a tuahmi um hi vawlei um lio ah khan, taksa um lio ah khan. Le Jesuh hi kan cu hlan ah kan pale nih an chim tawn. Minung ah 50 Pathian ah 50 an ti. I ka hin kei ka study nak ah kong ka study kha minung ah zakhat ah zakhat bak si. Cun Pathian ah zakhat ah zakhat bak si ti hi Bible tam tuk a um. La cu zong cu kan rak chim te lai ti. Minung ah zakhat zakhat a sinak hna cu zoh tikah Jesuh kha rawl a ṭam bal. Minung a si caah taksa na nun caah minung zakhat ah zakhat si caah rawl kha ṭam bal. Theipi kung chiat a sernak ka te Jesuh cu a rawl a ṭam i theipi kung thingthei ei duh bak ah zuan hnawh cu thingthei bak kha a rawl a ṭam bak ti kha minung a sinak zakhat ah zakhat a lang. Cun Jesuh kha minung a si caah a ṭap bal. Ti taksam ca ṭap bal. Lazaruh thi ah khan a ṭahnak zong kan hmuh. Cun a thin a hung bal te, a thin a hang bal. Jerusalem temple a kal ah khan thil zuarnak ah Jerusalem temple khan hman caah an cabuai te pawl a rak leh dih kha. Kan naupa pakhat pa nih phung a chim i thinhan hi sin sualnak a si lo ti ruah ding um ngai ma si te cu. I Jesuh kha thinhang bal i cabuai kha leh bal hna te le sual a si lo. Jesuh nih sualnak a tuah lo i cabuai kha leh bal ve caah sin a si lo, sual a si lo, thinhan i ti cu cu ruah awk um rak ruat ve ti lo ti. A thin zong khang bal cun ṭihnak zong a nei bal Jesuh kha. Jesuh nih ṭihnak a nei bal. Zeitikah a thi lai Gethsemane dum i thla cam ah khan a ṭih tuk cu. A minung sinak in te hnipuan lo i thla i duh paoh tuah a ding i mi zapi tampi nih te thlai ding an hrem ding te pawl kha a theih cia caah a ṭih bak i vei thum bak Gethsemane dum ah thla camnak kan hmu kha ka pa hi hra hi ka ṭhial piak ko te zeicah taksa nun cah ṭihnak a nei ve ti zong kha a fiang. Cun a khuaruah zong har bal. Zumhnak faith le belief zumh timi ah khan tampi ka chim. Jesuh nih zumhnak an neih lo caah a zum kho lomi an si caah a khuaruah zong har bal. Cun a thawh ṭhan kha a zultu pawl nih an chimhmi kha an zum lo caah a khuaruah zong har i a sik zong sik hna. Cun zumhnak a ṭhawngmi pakhat pa kha te ralbawipa kha a hmuh tikah a khuaruah zong har. Zeicahdah a khuaruah har khawh ve? Minung zakhat ah zakhat a si ruangah a khuaruah har kho ve ti zong kha pal. Cun minung a si caah hi ministry a ṭuannak ah khan tipil zong a ing ve. Pathian cu tipil in hau lo cu. Asinain minung a si caah John Baptist nak kha ti zong an tipil kha ing ve. Cun minung a si caah amah lawng in thil a tuah khawh lo caah Thiang Thlarau ṭhawnnak bak kha tipil in khan Thiang Thlarau bak kha a cungah a rak i fui te khan Thiang Thlarau hi bak khan ministry kha a ṭuan ti zong kha kan hmuh. Cun zultu hna zong kha ai zulhter hna. Minung a si caah te bawmh a herhmi kha tampi zultu pawl sin a herh caah takhan zultu hna zong kha ai auh hna takhan Pathian rian kha ṭuan i ministry rian zong kha ṭuan. I cucaah Jesuh hi minung ah zakhat a si i Pathian ah zakhat a si ti zong kha fiang. I tuzaan ah hin Pathian ah zakhat a sinak zong kha kan rak langhter lai. Cun Jesuh vawlei a rat chan ka pha te cun Jesuh a min a ṭhawn ning bak khi Jesuh a min lawng bak hi te mah kong zong kan rak chim lai. Jesuh thisen a thisen nih hin zeitin dah rian a ṭuan? Atu ah Lai lei kan nu kan pa le pawl i thlan cam ka hmuh tawn mi ah Jesuh Khrih thisen ṭhawnnak in kan ṭhawl, kan thianh tiah Jesuh thisen kan hman tawn. Cun Lai lei khi innchungkhar pakhat pakhat a bianabia an an fapa le baha an i vuak tikah khan te an thinhang taza an i cuai i sathi na lonh i cu sathi na lonh hnu ah cun na pakhat na caw pakhat nan tha an i lonh hnu ah khan an i ngaithiam te thisen kong kha Le Jesuh thisen kong hna hi ka rak chim te la a dang tein. Le cucu Jesuh thisen hi kan theih dingmi cu khuachia ṭhawlnak a hmanmi si lo. Jesuh thisen hi a zawmi hna damternak a hmanmi si lo. Jesuh thisen cu vawlei ah luang loin van ah a kai i kan Pathian lung a damhtu si. Thisen paohpaoh hi kan Pathian ca a si, minung ca a si lo. Jesuh Khrih hnak i a chuakmi, a lu i a chuakmi, te Jesuh chung i a chuakmi thi gau ca dah si ti cun kan Pathian ca a si. A zawmi hna ca a si lo. Khuachia ṭhawlnak a si lo ti zong kha van chim ka duh, ka rak chim te lai. Amah te lawng. Cucaah kan Lai kan nu le kan pa le pawl nih an i palh ngai rua ka timi cu thla an cam ah ka hmuh lengmang. Jesuh Khrih thisen in kan ṭhawl, kan thenh ti an chim tawn i kha bang hna kha Bible ka van rel te lai ti kha hna zong kha remh ding tete kan van remh te hna lai ti. Cun Jesus is the same yesterday, today, forever. As is nazi pakhat leng hrawng kal khawh si ma sermon hi. I cucaah tu hi Jesuh kong hi title hlei khat hrawng in ka chuah i ka van ṭhen i ka ruahnak ah part 1 and part 5 tiang cu ka rak kal kho te la dah ka ti. Okay, zei si poah ta khan a dot dot tein kan kal lai i nazi minute 40 hrawng hrang cun ka dih peng hna la part 1 hi a tam lo. I veikhat pin chim ning tiah khan cun a laklawh hoi. Cucaah a dang subject bantukin sernak Genesis part 1 part 5 nak cu part 12 tiang bak ka chim. Cun Thiang Thlarau pawl kha part 1 in part 8 tiang ka chim i nazi hlei 12 hrawnghrang ka chim. Cun belief te zumh belief system kha part 1 in part 4 tiang ka le 6 hour hrawng ka chim. Cun zumhnak faith kha tu kha part 1 in part 6 tiang ka le nazi pariat hrawng ka chim. I atu hi Chin Hillsong Ministry of Canada hi ka dirnak hi tu hi thla thum a rak tling. Tihni thla ni nga kha thla thum a tlinnak si. Thla thum chungah hin atu hi nazi 30 leng Pathian bia kan thlah i kan Pathian a sunparnak caah si ko seh. Atu zong tuni zong Jesuh Khrih kong kan rak thlah ṭhan lai i rak dawi khawh peng rak zuam a biapi tuk. Jesuh hi everything is Jesus. Zeizong vialte chungah um hi Jesuh si. Vawlei ser hlan ah rak um cang. Abraham hlan ah rak um cang. Before foundation Jesus rak um cang. Mah pawl kha tuzaan zong kan rak chim la ti. Okay, let's start. Okay, ka no hi ka van i ṭiak ka van i zo pa lai i kan rak kal hna la. Okay, cutin siselaw tuzaan lei ah a kan hruaitu dingmi hi Johan a ngan pakhat a hme pakhat 14. Vawlei hi ser a rak si hlan ah bia a rak um cang. Vawlei hi ser a si hlan ah bia a rak um cang. Cu bia cu Genesis khan tampi ka chim. Pathian nih zeizong vialte a ser lai i declaration a tuah khan rak um u ti an um. Rak chuak u ti an chuak. Rak si u ti rak si. Cucu an tlinnak cu zeiin kan Pathian kaa in a chuakmi the word, a word te kan Pathian bia. Is this interesting? Kai ka rak chimmi pawl hi biaknak nih kan priest lo, biaknak i cawnpiak lomi pawl an si. A bik in kanmah Laimi pawl biakinn pawl ah chimmi an si lo. It is ai thup taktakmi secret pawl an si. Cucaah khan rak dawi lengmang law na taksa caah, na thinlung caah, na thlarau caah bawmtu an si hrimhrim. Na ruahmi an i thleng hrimhrim. Na zoh tawnmi an i thleng hrimhrim. Na tongh tawnmi an i thleng hrimhrim. Na kal tawnnak hmunhma zong kha an i thleng hrimhrim. Na ziaza zong kha an i thleng hrimhrim la ti kha ka zong an thazaang pek ka van duh hna. Zeicahtiah a bia lawng te kha kan thlah la. I Johan a ngan pakhat, a mi pakhat, in 14 karlak, cun a kan bawmtu dingah Genesis a ngan pakhat in pali karlak kan kal hna la. Bia timi te kan Pathian kai a chuakmi bia. Pakhat ka van hrelmi ka zong tang te ka van ṭial i Jesuh kong khan Trinity timi zong ka van langhter te lai. Bible nih zeidah Trinity a langhtermi tete khi te Pa le Fapa le Thiang Thlarau. Online an ṭial i an el lengmang. I kei cu Jesuh kong, Pathian kong, Thiang Thlarau kong, Pa le Fapa le Thiang Thlarau kong ka study nak ah hin kan Pathian hi Trinity lawng si lo. A duh zat a si kho. Zeicah Pathian si. He's God. He's Lord. He's everything. Fapa in atu ratnak kan chim lai. Thiang Thlarau in a ratnak kan chim cang. Bible ah langmi cu Trinity, Pa le Fapa lawng an lang. Zeidah ka puan ka chim duhmi Pathian a si caah million zong an a taksa ai ṭhek kho. Pa le Fapa le Thiang Thlarau thum kom pathum Trinity cu a tlawm tuk chim hlah. A duh zat in ai ṭhek kho. Dawtnak in kan sinah ra, daihnak in kan sinah ra, damnak in kan sinah ra. A tam tuk chim ding. Cucaah kan Pathian hi Trinity lawng si lo. Pa le Fapa le Thiang Thlarau lawng si lo. A duh zat in ai ṭhek ko. Cucaah tu kan rak chim lai dingmi Jeans ngan pakhat, pakhat in pali karlak, Johan ngan pakhat, a hme pakhat in 14 karlak. Bia Pathian kha a kai a rak chuakmi kha cu a bia cu a fapa a si. Fapa in ai ṭhek, thlarau in ai ṭhek, fimnak in ai ṭhek. Understanding te theihthiamnak in ai ṭhek, dawtnak in ai ṭhek, mi zong ngaihthiamnak in ai ṭhek. Cucaah kan Pathian pi kha a duhmi paoh in ai ṭhek kho, a duhmi paoh in ai langh kho. Cucaah Trinity lawng a si lo ti zong kha ka van chim. Okay, ka zawn te ah hin Chin Hillsong Ministry of Canada i title te kha van langhter ta ka zawn te ka duh zeicahtiah tuni kan chim dingmi kha kan Pathian kai a chuakmi words a bia in zeizong vialte a ser cu a bia cu a fapa Jesuh Khrih a si. Zeizong vialte ser hlan ah Jesuh a rak um cang. Cu Jesuh cu a bia kha a si timi kha chim ding a si caah ka zawn te hin title ka van ter Salm 107 a hme pakul ah hin He sent out his word and healed them all. Kan Pathian nih a bia bak kha thla i a damter dih hna ti. Cu Pathian cu taksa in vule nangmah le keimah thlan ah ra i Jesuh tiah min pek a si. Cu Jesuh cu a bia bak kha he cast out under the power of demon evil with a word ti. Pathian cu minung in taksa na ra le taksa rat zong khan zakhat ah zakhat Pathian a si caah A bia bak kha a thlah i a damter ṭhiam hna. A bia bak a thlah i thlichia tilet khan dai ṭhiam. A bia bak kha a thlah i thingkung hna zong kha an thi. Te a mak tuk. Cucaah atu hi Chin Hills Song Ministry of Canada hi number one ah kei ka zuan hnawhmi cu Pathian bia bak ka thlah ding. Zeicah kan Pathian kai a chuakmi Pathian bia hi a sang bik si. A fapa hi a sang bik si. A bia hi a sang bik an si. Atu i ka rak chuahmi instrument music te hi na bia ka khat in tiin Chin Hill Song Praise and Worship album ah rak ra dingmi title ka ṭialmi si hi. Min vialte lakah a sang bik na si. Te na bia ka khan zeizong vialte na ser hna. Na bia ka khan khuachia na ṭhawl hna timi pawl kha Atu rak ra lengmang zarh hnih hrawng ahcun thlah khawh ka van i zuam te la. Pathian cu thluachuah kan pek tikah a zat bak in a kan pe lo, a hleihluat in a kan pek. Ka hla ṭialmi pawl hi hlai ka ṭial i a hleimi kha sermon ah an rak chuak. Sermon i ka chim i a tlinh lomi pawl kha hla ah tan sin ah an rak chuak. Music ah an rak ka van bunh hna ta khan an rak chuak. Ye amazing. Cucaah ka zawn ah Salm 107 kan title ah Matthai 8:16 Pathian nih a bia in zeizong vialte a ser hna. A bia thla i a damter dih hna. Cu Pathian cu vawlei ah a ra i cu ṭhiamṭhiam kha pawl te kha kan rak chim hna la ti. Kho Jesus is Lord ka ti. Jesuh cu Bawi a si. Kan ti cuahmah cang. Hi vawlei hi a dih tikah Jesuh cu Bawi a si an ti lai i sermi vialte nan khup an i bil la ti zong kha kan hmuh te. Mah kha pawl zong kan rak kal te hna la. Okay, kan rak zoh hna la. Hika zawn ah hin Jesuh cu Pathian a si. Jesus is Lord te Jesuh Bawipa si ti si i hika zawn ah hin zei ruang ah dah mah pawl hi atu statement 1 to 11 ka van chuahpi ma zawn ah hin te mipa ci lo in hrin a si. Jesuh Khrih kha vawlei i taksa i nangmah le keimah tlanh a rat ah khan pa ci lo bakin Mary nau in a van hlan i rak chuak. Zeiruang dah mipa ci lo in a chuah? Pathian a si. Pathian a si caah pa ci hau lo. Sernak Genesis ka chim cia mi ka van kir ning law kan Pathian nih Adam a ser ah khan pa ci lo bak in a ser. Vawlei bak kha ai lak i a bil a bil i minung ah ser. Cucu kan Pathian, Pathian a sinak, Pathian dang vialte a kam ah an dir khawh lonak, Pathian vialte lakah a sang bik a sinak cu cu ahcun a lang. Cucaah vulei a rat zongah hin pa ci lo bakin Mary nau a van hlan i rak ra ti kha lang. Luke a ngan pakhat ah te, Matthai vei zong a dang an chim. Pahnihnak, ti cung bak ah kal. Minung ti cung ah kal khawh si lo. Peter kha a kal i a tla ṭhan. Zumhnak kong ah tampi ka chim te. Ti cung a kal khomi kan Pathian lawng si. Pathian a si caah ti cung a kal Matthai 14 23. Pathumnak ah thingkung kha thihter te, theipi kung kha chiat a ser i a thi. Theipi kung nih a bia an ngaih. Genesis pakhat ah khan ser hram ai thawk in kan Pathian kaan rak um u ti an um, rak chuak u ti an um, rak si u ti rak si, rak lang u ti an rak lang. Let there be light a ti light ceunak kha au i a rak chuak. Kan Pathian kaa tangah kan Pathian kaa chung a chuakmi bia a fapa nih hin zeizong vialte a chimmi bia vialte an ngaih dih. Theipi kung nih a bia an ngaih. Kan Pathian bia hi a sang cem. Jesuh hi a sang cem si. Palinak sualnak a ngei lo. Oh, sualnak a ngaihthiam khawh. An sualnak kha a ngaihthiam. A zengmi pa kha na sualnak cu ngaihthiam si cang ti. Cun a sinful man, a sinful girl, a sinful woman. Hlawhhlang nu kha a sam i a mitthli a ke, a ṭawl i a sam a hnawtmi nu kha na sualnak cu ngaihthiam na si cang ti. Mi sualnak bak kha ngaihthiam. Kha tikah a pawngkam i ummi Farasi pawl nih an ti kha. Pathian lawng nih sualnak a ngaihthiam, zeitindah mi sualnak kan ngaihthiam a ti khawh an ti kha. Ka pa le keimah cu pakhat kan si ti lengmang a tang hin kan rak rel te lai. Zei ruangah Pathian a si Jesuh hi. Panganak an lungchung ruahmi a theih ti Luk a ngan panga 22 a cung i kha Luk a ngan panga 17. Minung chung lungthun an ruahnak kha theih zeicah Pathian a si caah an ruahmi theih i an ruahmi a theih caah a ti i tahchunhnak bia a chim tawn kha. Pathian a si caah mi lungthin ruahnak theih khawh. Paruknak sualnak a ngei lo. Mark ngan pakhat 24 ah the Holy One te mizei nih khuachia pa nih you are the Holy One te khuachia bak te a thianhlim ning khan theih. Sualnak a ngei bak lo. Pilat sin an kuat i zeitik ah sualnak ka hmu lo ti. Herod sin an kuat i a sualnak ka hmu lo ti ve. Minung pahnih siangpahrang pahnih nih bia an ceih sualnak an hmu lo. Zeicah Pathian a si. Pathian cu sualnak a nei lo. Pasarihnak a muihmai ai thleng. Te Elijah or Abraham or Moses or ka hen tong meeting an tuah ti si kha tlang cungah a muihmai thlen i a rang bak an ho hra bantuk na hni pawl an rang ti zeicah Pathian a sinak pakha lang ka khan. Pariatnak thlichia tilet nih a bia an ngaih. Thlichia tilet nih Jesuh bia an ngaih. Dai u ti an dai. It's amazing. Zeicah Pathian a si. A tang ka van rel te lai. Jesuh thawng loin sermi an um lo ti. Bia thaw lawng in sermi an um lo ti Johan a ngan pakhat a hme pathum ah. Cu bia cu taksa in vawlei ah ra te Johan a ngan pakhat a hme 14 ah ka van rel te lai. Jesuh Khrih thawng lawng in sermi vialte ser an rak si. Cucaah amah nih a sermi hna an si. Amah caah sermi an si. An bia an ngeih dih. Khuachia tilet sermi vialte kha a chim ning an um. Zeicah amah a sermi an si, amah caah sermi an si. Te pakuanak mithi a thawhter. Minung pathum a thawhter hna nun lio ah a thi a thawh ṭhan ah khan thlan chung i ummi minung tam tuk zumtu an tam tuk an tho te a zat chim lo. Minung zeizat dak mak he a rak thi ciami kha thlan in an tho te. Pathian a si caah a rak thawh ṭhan zongah khan a thi ciami an thlan in an rak chuak ti zong kha hmuh khawh a si. Ṭihnak in a tho ṭhan, thihnak in a tho ṭhan te. Amah zong kha thihnak nih a tei lo zeicah Pathian a si. Hleikhatnak in a chuah ni theih si lo. Jesuh Khrih vawlei rat ah a chuah ni theih si lo, ahohmanh nih an record kho lo. Atu kan hmanmi cu vawleicung pumpi nih meeting an tuah i December ni 25 he confirm siseh an ti i zapi lungrualnak in December ni 25 he Jesus chuah ni ah kan hman. A chuah ni a thuh mi zeihmanh theih si lo. A thawh ṭhan ni Sunday zingka cia, Monday zingka cia te Bible khi ṭha te study tikah Jesuh kong ka study me ka rak chim te lai. A thawh ṭhan ni thei si lo. Cun a rat ṭhan te lai ni ho hmanh nih thei si hoi lo. A pa lawng nih thei. Cucaah Pathian a si caah a chuah ni zong hi theih si lo. A thawh ṭhan ni zong theih si lo. A rat ṭhan te lai zong theih si lo. Te cucu cu Jesus is Lord. Jesuh cu Bawipa a si timi kha Pathian a sinak ka zawn hin hleikhat ka rak langhter. A dang zong um kho men te. Okay, kan rak lan hna lai. Sermi vialte hlan ah rak um cangnak, Abram hlan ah rak um cangnak,